Musica Non capiria mai pensare Non capiria mai pensare De domandare che scusa a un democristiano E basta stare che sei il presidente di uno stato invasore e predatore Quando uno ha il dureo Quando uno ha, come dice i giornalisti, la resilienza Bisogna dirlo Onore delle armi Mattarella Scusami Ti ho sempre giudicato male Ma adesso Con sto secondo mandato Ti vedo in una luce nuova Avevo altri piani Zio Inps Come che ti ho capito? Anche a me Che sei dei giorni Che mi vorrei cavare Da spa e il tribo è a Fatica del lavoro Che penso che sia ora che i giovani Mi tribo è un fià Che penso che seria ora di cavarmi Dalle spalle Sta soma di mulo Pa' andare Leggero verso la vecia Con la falce Ma intanto Un fià di pesca sportiva Un cantiere da guardare Un fià di riposo E invece Mi fioi Se è una banda De insemenì Boni da niente In bottiglia De cocaina Boni so De farse foto Al ristorante Che i magna Pesse cruo Con riso in bianco Bevendo Vinasso Pagana Follia Che se non Che so Mi ha Guardarli Se casa Magna Fora Do capannoni No uno I seria Perfetti Pa' fare I parlamentari Perfetti E tu gliel'avevi detto No Ai parlamentari Gli avevi detto Guardate che mancano Sette anni A fine mandato Guardate che non sono Disposto A un secondo mandato Guardate che Gho 80 anni Zio Ma tu salem Mende tutti Ma ora E questi Se li ha fatto Ciappare De sorpresa Ma come Era oggi Ah Non me l'ero segnato Sul planner Come che passa Il tempo Quando che te diverti Ah Banda De insemini De kingmaker Non sta a farmi ridere L'eta Che fa finta Di essere morto Dopo fa finta Di aver vinto I 5 stelle Che non sapeva Cosa fare A momenti Domandava L'impeachment Se non te Accettavi Il secondo mandato Ah No ve dico Pagliacci Perché almanco Quei professionisti Ascolta Memi Sergio E' meglio Così Se è meglio I veci I giovani Non ha voglia Da fare Noi sa Fare E il tornio Te cava L'anima E' ovvio Che il giovane Non vede l'ora Appena si rompe Il tornio De buttarlo via E il vecchio Invese Sa sempre Come aggiustarlo L'Italia Beo Solido Lavoratore E intanto Lavori tu Vanti sempre Sergio Muso duro E baretta fracà E solo per oggi Tregua Grazie a tutti Grazie.